Oke Bunda, jadi ini lagi batuk ya. Jadi dikasih sinar merah sambil kita masas biar hangat, sekretnya biar bisa keluar ya. Ini mulai di dada, ini tekniknya ke atas, di bagian pelikat ini kita lemas-lemaskan sambil kita berikan sinar hangat. Tujuannya sekretnya bisa keluar ya, karena pada konsepnya hangat itu melebarkan pembuluh, melebarkan segala hal. Beda dengan konsep dingin. Kalau konsep dingin itu mah menyempitkan. Sehat-sehat semua ya Bunda. Jangan lupa dedeknya kalau lagi batuk, lagi pilek dikasih terapi sinar merah. Oke, terima kasih. Cepat sembuh ya untuk dedeknya Bunda.